Shalom, teˇ g'aˇ le le, awˬ to nyi ma co ha dawˇ sha gaˇ sha ve, dawˇ sha ha lehˬ ve awˬ bon shiˉ hk'a biˇ g'a piˇ-oˆ tehꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh laꞈ sheh caˉ la ve yoˬ. Yaꞈ nyi lehˬ, 2025 hk'awꞈ September pa 19 nyi, shiˉ peuˬ ngaˇ nyi, htawˇ laˬ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ pon co ha caˇ tuˬ G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ lehˬ, Tawˇ naˉ ve ka naˉ ve 15 ka naˉ 3, Tawˇ naˉ ve 15 ka naˉ 3, G'uiˬsha lehˬ hk'a hpehꞈ la chehˇ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ mawˬ chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui daꞈ ve htaꞈ te ve maˇ k'oˆ, maˇ daꞈ ve htaꞈ te ve maˇ k'oˆ, yawˇ ngaˬ hui htaꞈ nyi chehˇ ve yoˬ. G'uiˬsha mawˬ ve yoˬ. Mvuhˇ hpe lo poˬ toˇ ve aˉ ceˬ ve mehˆ shiˍ lehˬ, ngaˬ hui chaw yaˇ ve mehˆ shiˍ aꞈ kehˉ ngaˇ pun kehˬ ve yoˬ. Mawˬ g'a ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Nawˬ mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo te leh miˬguiˬ hk'oˆ lo nyi peu ve k'o, 1 laˆ tehꞈ k'oˆ ve, 1 kiˉ lo leh hkawꞈ le, 1 kiˉ lo leh hkawꞈ vuiˇ ve chehˇ kuiˬ lo faˆ maˇ k'oˆ, vuiˬ maˇ k'oˆ, te toˇ chehˇ ve aꞈ, cawˬ 1 kiˉ lo hpaˆ, 1 laˆ hpaˆ lo chehˇ leh nyi k'o, mawˬ g'a ve ceˇ mehˆ shiˍ chi hk'e ceh daꞈ ve. Chi hk'e tawˍ ehˍ hteˇ te leh nyi peu k'o, 3 4 kiˉ lo, 2 laˆ 3 laˆ hk'e vuiˇ ve chehˇ kuiˬ lo, uˉ meh ehˉ teˇ hkeh chehˇ a ve aꞈ kaꞈ, aˉ ceˬ chi mawˬ g'a ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Chi htaꞈ pa taw, cuˬ htawꞈ te kuiˬ awˬ hk'aw lo aˉ ceˬ mehˆ shiˍ tehꞈ k'oˆ ve le. Teˇ ngeh meh lo eagle eye k'oˆ ve, aˉ ceˬ mehˆ shiˍ k'oˆ ve faˉ ve awˬ ha htawˍ tuˬ ve teˇ hpaˍ cawˬ ve yoˬ. Oˇ ve teˇ hpaˍ chi hk'awꞈ faˉ kaꞈ, hk'awꞈ chehˇ a kaꞈ, hk'aˬ feu chehˇ kaꞈ nyi mawˬ g'a ve yoˬ. Yaꞈ nyi satellite k'o, cawˬ mvuhˇ hpe lo hpehˇ taˆ ve caꞈ hk'eu htaꞈ cuˇ leh, miˬguiˬ chi hk'oˆ lo k'ai chehˇ te chehˇ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ yuˬ nyi g'a htawˍ nyi g'a ve awˬ co-e hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui shiˍ taˍ ve yoˬ, na g'a taˍ ve yoˬ. Lehˬ, Google Map hk'aw lo ngaˬ hui nyi htaˇ, lehˬ, Google Earth awˬ hk'aw lo miˬguiˬ awˬ ha htaꞈ ngaˬ hui g'awˬ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui ve chehˇ kuiˬ teˇ hpaˍ yaꞈ nyi update hpehꞈ ve teˇ hpaˍ cawˬ ve hk'e le, ponˬ laˬ htaˇ htawˍ keu laˇ ve nyi kaꞈ shiˍ hpehꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ, faˉ maˇ g'a ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve yoˬ le. Yaꞈ sheh g'aw k'ai taˍ ve Tawˇ naˉ liꞈ ka naˉ 15 ka naˉ 3 awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, G'uiˬsha lehˬ hk'a hpehꞈ la chehˇ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ mawˬ chehˇ ve ceˇ. G'uiˬsha maˇ mawˬ ve teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ cawˬ naˉ hpehꞈ la ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hk'a peu-eˬ hk'aw lo, ngaˬ hui daꞈ ve te ve maˇ k'oˆ, maˇ daꞈ ve te ve maˇ k'oˆ, yawˇ ngaˬ hui htaꞈ nyi chehˇ ve, a ci hpaˇ te chehˇ ve cawˇ ve, a ci ma te chehˇ ve maˇ cawˇ ve k'oˆ ve kaꞈ, ngaˬ hui chaw yaˇ maˇ mawˬ kaꞈ, G'uiˬsha mawˬ ve. Chi pa taw G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo G'uiˬsha maˇ mawˬ g'a ve baˬ lawˬ g'a lawˬ kuiˬ awˬ ti maˇ cawˬ k'oˆ ve, G'uiˬsha baˬ lawˬ g'a lawˬ kuiˬ maˇ cawˬ, G'uiˬsha hk'a peu-eˬ kaꞈ mawˬ ve k'oˆ ve chi ve htaꞈ ngaˬ hui shaˍ tiꞈ te leh, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ shaꞈ teꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ lawn shehˆ maˬ leuˆ yuˬ taˍ ve awˬ lawn peu teˇ maˬ, G'uiˬsha lehˬ chaw yaˇ teˇ hpaˍ a yiˇ maˇ taˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ kaꞈ yawˇ a yiˇ taˍ leh nyi leh mawˬ ve ceˇ. Baˬ kuiˬ lo mawˬ puiˉ ve G'uiˬsha tehꞈ k'oˆ ve yoˬ le. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 6 ka naˉ 4 awˬ hk'aw lo, chaw yaˇ maˇ mawˬ kuiˬ lo mawˬ puiˉ ve G'uiˬsha, baˬ kuiˬ lo nawˬ te ve hk'a peu-eˬ htaꞈ shiˍ ve mawˬ ve G'uiˬsha tehꞈ k'oˆ taˍ ve. Oˇ k'o, Maˍkuˆ liꞈ ka naˉ ve 12 ka naˉ 41, 44 awˬ hk'aw lo, Yeˍsuˆ Hkriꞈ g'a bon yehˬ awˬ baˬ lo mui a ve, bon yehˬ awˬ hpeꞈ lo hpu taˇ taˇ k'oˍ g'a teh a ve, chaw laiˉ g'aˇ k'aꞈ laˬ leh hpu taˇ keu chehˇ ve, paw sha ve chaw teˇ hpaˍ k'o awˬ htiˇ awˬ htiˇ yuˬ laˬ leh keu chehˇ ve, mehˇchawˇma teˇ g'aˇ kaꞈ laꞈ suhˉ peu tsuhˇ leh a yehˇ ca hk'aw keu a ve, yaꞈ hk'aˇ a shu ma a shu mawˬ, Yeˍsuˆ mawˬ ve, shu a yiˇ maˇ teh, mehˇchawˇma teˇ g'aˇ laˬ leh hk'e te hpu taˇ ca keu a ve k'o, shu a yiˇ maˇ teh, shu caˇ laˇ kaꞈ maˇ bvuhꞈ gaˇ nyi pehꞈ ve k'oˆ ve chaw. Yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ aˬ htoꞈ ma k'oˆ le, yaꞈ nyi hpu taˇ keu kuiˬ k'o shaw hkehˉ keu maˇ jaˇ ve mehˇchawˇma yoˬ k'oˆ ve. Aˬ htoꞈ ma pa taw le, a shaꞈ hu tuˬ awˬ pon hk'a cawˬ ve hk'a peu-eˬ yawˇ keu ve k'oˆ ve. A shu mawˬ ve le, a shu mawˬ ve chaw teˇ g'aˇ kaꞈ a yiˇ maˇ taˍ, awˬ laꞈ g'awˇ kaꞈ maˇ mawˬ, a shu mawˬ ve, Yeˍsuˆ mawˬ ve. Chi pa taw shu maˇ taˍ ve a yiˇ maˇ, shu a yiˇ maˇ taˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ chi G'uiˬsha a yiˇ taˍ ve, shu maˇ mawˬ ve awˬ ceuˬ chi G'uiˬsha mawˬ ve. Chi pa taw ngaˬ hui bon kanˉ shiˉ kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ hpaˍ chi teˇ pawˆ pawˆ aˬ htoꞈ ma hpehꞈ le, nyi ma dawˇ i gaˇ i ve, hpu shi g'aꞈ ca maˇ g'a, hpu taˇ keu gaˇ jaˇ. Hpu taˇ keu k'o chi maˇ heˆ, ceˇ g'a keu pa taw shu kaꞈ yaꞈ taw a, a naˍ ngaˬ hui chi hk'e dawˇ ve. G'uiˬsha shiˍ ceˇ, nawˬ ca maˇ g'a ve, nawˬ chi maˇ heˆ teˇ g'a keu ve G'uiˬsha shiˍ. Oˇ shu chi ma ma keu g'a ve k'o, chaw chi ma ma g'a ve, chi ma ma cawˬ ve kaꞈ G'uiˬsha shiˍ ve mawˬ ve. Chi pa taw ngaˬ hui hpu taˇ keu ve teˇ yanˇ htaˇ, chi maˇ heˆ teˇ g'a ve pa taw, chi maˇ heˆ ceh g'a keu ve a ciˉ kaꞈ nyi ma hk'awꞈ taˇ hpehꞈ bawˬ piˇ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve. Ngaˬ kaꞈ nawˇ hpaˇ lo shaˍ laꞈ taˍ te ve awˬ yanˇ htaˇ ha pa hpfuhˇ ma hpu ngaˇ haiˬ g'a ve pa taw, oˇ teˇ ha pa teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ g'a le, hpu taˇ ngaˇ chi baꞈ g'a keu a ve teˇ pawˆ k'oˆ ve ngaˬ ve nyi ma hk'aw a ciˉ kaꞈ maˇ ca leuˇ. Chaw teˇ g'aˇ kaꞈ hpu ngaˇ chi baꞈ hpu taˇ maˇ keu 10 pun teˇ pun ve, ngaˬ ngaˇ chi baꞈ g'a keu a ve aˬ htoꞈ ma pa taw le, ngaˬ ngaˇ haiˬ tiˉ g'a ve aˬ. Awˬ leuˉ kaꞈ maˇ g'a ve, awˬ shu maˇ piˇ laˇ ve, maˇ lawˬ laˇ ve, kanˉ maˇ te g'a ve. Ngaˇ chi baꞈ la keu-a ve nyi ma hk'aw, i jaˇ ve dawˇ-a ve maˇ heˆ law. G'uiˬsha mawˬ ve law le, G'uiˬsha shiˍ ve law. Shu maˇ mawˬ k'o mawˬ puiˉ ve G'uiˬsha, baˬ lawˬ g'a lawˬ k'oꞈ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ mawˬ ve G'uiˬsha. Chi pa taw nawˬ G'uiˬsha htaꞈ tanˇ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ keu maˇ jaˇ ve yoˬ tehꞈ dawˇ-a kaꞈ nawˬ maˇ biˇ-a ve k'o, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo a hk'e le hpehꞈ ve. Nawˬ chi maˇ heˆ tiˉ keu-a ve yoˬ, chi maˇ heˆ tiˉ ca g'a ve pa taw, maˇ maˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ hk'aˬ ma g'a kaꞈ chi ma G'uiˬsha piˇ ve pa taw, G'uiˬsha mawˬ ve k'oˆ ve teˇ maˬ hk'a dehꞈ dawˇ nawˇ taˍ le. Chaw yaˇ mawˬ tuˬ taˇ te. G'uiˬsha mawˬ-a ve tehꞈ dawˇ leh nyi ma hk'aw cawˬ-a ve hk'e le, hteˇ Liꞈ hpu hk'aw maˍ laˇ ve hk'e le te tuˬ loˍ ve. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ k'o awˬ hk'aw leh, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo baˬ lawˬ g'a lawˬ maˇ cawˬ k'oˆ ve teˇ maˬ yoˬ le. G'uiˬsha hk'a peu-eˬ mawˬ ve k'oˆ ve, Heˍbrehˇ liꞈ ka naˉ ve 4 maˬ ka naˉ 13 maˬ awˬ hk'aw lo awˬ lawn chi ve htaꞈ kaꞈ a ciˉ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Hk'a hpanˍ taˍ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ yawˇ mehˆ g'uˇ suhˍ faˉ taˍ ve teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ cawˬ. Yawˇ htaꞈ ngaˬ hui g'a k'aoˍ maˍ piˇ tuˬ ve awˬ shehˍ hpaˇ mehˆ g'uˇ suhˍ lo hk'a peu-eˬ awˬ k'o nyi hpehꞈ leh hk'a peu-eˬ ve htaꞈ yawˇ mawˬ chehˇ ve yoˬ ceˇ. G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ faˉ taˍ ve maˇ cawˬ, awˬ k'o nyi hpehꞈ ve, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ baˬ lawˬ g'a lawˬ ve maˇ cawˬ k'oˆ ve htaꞈ Liꞈ hpu hk'aw hk'a dehꞈ g'a mawˬ ve pa taw, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui shiˍ daꞈ ve yehˬ k'a yaˇ maˇ mawˬ, shiˍ daꞈ ve chaw maˇ mawˬ, ngaˬ hui a meuˇ daꞈ ve chaw teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ mawˬ kuiˬ lo nawˬ te ve taˇ heꞈ teˇ hpaˍ chi awˬ tehˬ awˬ na nawˬ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve, shu maˇ mawˬ kuiˬ awˬ te ve lehˬ nawˬ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ k'oˆ ve chi shaꞈ teꞈ teꞈ a yeˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ. 2 Saˍmuˍeˍlaˆ liꞈ ka naˉ ve 12 ka naˉ 12 awˬ hk'aw lo Naˍtanˍ Daˍviˆ htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Nawˬ hk'aˬ leh shu maˇ mawˬ maˇ shiˍ kuiˬ baˬ lawˬ g'a lawˬ kuiˬ nawˬ venˇbaˆ te ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ awˬ hk'aw leh chaw chi ma mehˆ g'uˇ suhˍ hpeuꞈ maˍ piˇ tuˬ yoˬ tehꞈ, Daˍviˆ Oˇliˇyaꞈ htaꞈ suh tuˬ te ve, Oˇliˇyaꞈ miˇ ma aˉ chaw te leh yaˇ hu la ve awˬ lawn aꞈ caˉ daꞈ leh, ca k'oˆ Naˍtanˍ ca k'oˆ maˍ piˇ htaˇ G'uiˬsha tawˇ chi hk'e te yaw piˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'aw te ve yoˬ, faˉ te ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha mawˬ taˍ-oˬ k'oˆ ve kaꞈ g'a mawˬ ve hk'a shuˍ, Eˇliˇshehˇ maˇ chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, Geˍhaˍziˆ chi nyi ma hk'aˇ suh k'awꞈ g'euˆ k'ai leh, G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ k'awꞈ la laˇ ve pa taw, hpu chi ma oˇ ve ma loˍ ve ceˇ tehꞈ ca k'oˆ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yuˬ veu laˇ leh yawˇ aˉ po awˉ po hk'aw duˇ tuˬ a ve Eˇliˇshehˇ k'oˆ piˇ ve, Nawˬ oˇ hk'e te k'oˆ lawˬ chehˇ htaˇ, nawˬ awˬ paˇ lo ngaˬ chehˇ a ve maˇ laˇ, awˬ ha hk'aw ngaˬ mawˬ a ve k'oˆ leh, 2 Jawˇmawˇ liꞈ ka naˉ ve 5:26 awˬ hk'aw lo k'oˆ piˇ ve, shu maˇ mawˬ dawˇ kuiˬ kaꞈ G'uiˬsha mawˬ a ve, shu maˇ shiˍ dawˇ kuiˬ kaꞈ G'uiˬsha shiˍ a ve, chaw yaˇ maˇ mawˬ kuiˬ, chaw yaˇ maˇ shiˍ kuiˬ G'uiˬsha mawˬ chehˇ ve k'oˆ ve htaꞈ dawˇ nawˇ taˍ leh, shu mawˬ kuiˬ maˇ k'oˆ, maˇ mawˬ kuiˬ maˇ k'oˆ, maˇ heˆ ve htaꞈ maˇ g'a te tuˬ, yaꞈ taw tuˬ, yaꞈ taw puiˉ tuˬ loˍ ve yoˬ. Ngaˬ maˇ heˆ ve ngaˬ maˇ te, shu maˇ mawˬ kaꞈ yaꞈ piˇ maˇ heˆ ngaˬ maˇ te k'oˆ ve, chi hk'e le ve nyi ma loˍ ve awˬ lawn k'o, aˬ htoꞈ ma hpehꞈ le. G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ awˬ k'o nyi hpehꞈ ve k'o, faˉ taˍ maˇ g'a k'oˆ ve law. G'uiˬsha faˉ maˇ g'a k'oˆ ve law. Chi pa taw teˇ nyi le le G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo a shaꞈ teꞈ ve hk'e le, a shaꞈ teꞈ puiˉ tuˬ loˍ ve yoˬ mehˍ k'oˆ ve chi nyiˇ hkawˇ teˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Shehˆ hkawˇ teˇ hkawˇ yuˬ law k'o awˬ hk'aw leh, chaw yaˇ teˇ hpaˍ ve daꞈ ve te ve maˇ k'oˆ, maˇ daꞈ ve te ve maˇ k'oˆ, hk'a peu-eˬ G'uiˬsha yawˇ nyi taˍ ve awˬ lawn, yehˬ chi htaˇ g'aw k'ai taˍ ve tawˇ naˉ ve liꞈ 15 ka naˉ 3 awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, Chiˇ mvuh liꞈ 33 ka naˉ 13, 15 awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, bvuhꞈ taˍ laˇ ve g'a mawˬ ve, G'uiˬsha chaw yaˇ teˇ hpaˍ te ve daꞈ ve kanˉ kaꞈ nyi chehˇ ve ceˇ, haiˬ ve kanˉ kaꞈ yawˇ nyi chehˇ ve ceˇ, mawˬ chehˇ ve ceˇ. Yaꞈ taw G'uiˬsha k'ehˉ te nyi a ve le, naˍ kuiˉ te nyi a ve, maˇ hk'a ne maˇ dawˇ a nyi le. G'uiˬsha maˇ mawˬ hehˉ dawˇ leh ngaˬ hui te ve teˇ hpaˍ te chehˇ ve a, G'uiˬsha maˇ mawˬ dawˇ leh hk'awˇ te chehˇ ve a nyi leh G'uiˬsha g'uiˬ chehˇ naˍ maˇ shehˍ. Chi pa taw ngaˬ hui maˇ heˆ heˆ te a dawˇ k'o, G'uiˬsha mawˬ chehˇ ve law dawˇ leh, yaꞈ taw hkawˇ nawˇ tuˬ kaꞈ loˍ ve yoˬ. Yeˍraˍmiˆ liꞈ ka naˉ ve 23 ka naˉ 24 awˬ hk'aw lo G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo faˉ taˍ ve teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ cawˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve, chaw yaˇ ve nyi ma awˬ hk'aw dawˇ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ kaꞈ k'awꞈ mawˬ ve G'uiˬsha hpehꞈ chehˇ ve, chaw yaˇ ve nyi ma shiˍ htaꞈ nyi ve G'uiˬsha hpehꞈ ve awˬ lawn, 1 Saˍmuˍeˍlaˆ liꞈ 16 ka naˉ 7 awˬ hk'aw lo kaꞈ g'a mawˬ ve. Chi pa taw G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo beh taˍ faˉ taˍ ve maˇ cawˬ ve pa taw, G'uiˬsha hk'a peu-eˬ mawˬ ve yoˬ. Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 5, 1 tehꞈ 10 awˬ hk'aw lo Peˍtruˆ teˇ haˉ maˇ ngaˇ caˇ ve teˇ hkeh kaꞈ maˇ g'a. Yeˍsuˆ Hkriꞈ bon maˍ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, nawˬ ve haw loꞈ k'oˍ htaꞈ oˇ iˉ kaˆ naˉ kuiˬ lo jiˆ peuˬ leh oˇ kaˬ lo geuꞈ hpehˇ-a k'oˆ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ teꞈ tu la peuˬ hk'awꞈ nawˉ ngaˇ ca chehˇ ve yaˇ teˇ hpaˍ laꞈ sha paˇ hpehˇ piˇ-a yaꞈ k'oˆ ve, aˬ htoꞈ ma hpehꞈ le k'oˆ ve, teˇ haˉ maˇ ca ve teˇ hkeh maˇ g'a ve awˬ, Yeˍsuˆ hkawˇ a na leh ca ve awˬ, ngaˇ hk'a biˇ g'a ve awˬ, G'uiˬsha-oˬ, yawˇ G'uiˬsha hpehꞈ ve mawˬ ve k'oˆ gaˇ ve, chaw yaˇ maˇ mawˬ kaꞈ yawˇ mawˬ ve, oˇ kaˬ lo chehˇ ve, oˇ kaˬ lo haˉ ca hpehˇ k'oˆ chehˇ ve, G'uiˬsha ve hkawˇ a na leh te k'o maˇ yaꞈ maˇ hpiˆ k'oˆ ve chi ve, ngaˬ hui maˇ mawˬ kaꞈ G'uiˬsha mawˬ ve, ngaˬ hui te leh maˇ g'a kaꞈ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo g'euꞈ hpehꞈ chehˇ a ve pa taw, G'uiˬsha hkawˇ a na leh te k'oˆ ve chi pa taw, daꞈ ve kanˉ te ve kaꞈ G'uiˬsha nyi a ve, haiˬ ve kanˉ te ve kaꞈ G'uiˬsha nyi a ve, faˉ taˍ maˇ g'a. Miˬguiˬ hk'oˆ chaw yaˇ hk'a hpehꞈ chehˇ ve hk'a peu-eˬ G'uiˬsha mawˬ a ve, Mvuhˇmiˬ teˇ peˆ leh teˇ peˆ yaꞈ daꞈ chehˇ ve chaw ceuˬ teˇ ceuˬ teˇ ceuˬ yaꞈ daꞈ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ hpaˍ laꞈ hk'eu laꞈ caˉ a cuˇ leh hpu shi mawˇ jeˬ a cuˇ leh chaw yaˇ htaꞈ g'aˇ ca g'a leh chehˇ ve hk'a peu-eˬ kaꞈ G'uiˬsha mawˬ ve. G'uiˬsha chi awˬ hk'a peu-eˬ mawˬ leh hk'a peu-eˬ shiˍ ve, God is omnipresence k'oˆ ve le. G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ hpehꞈ chehˇ ve hk'e le yoˬ. Yawˇ maˇ chehˇ kuiˬ teˇ kaˬ maˇ cawˬ naˉ, teˇ kaˬ le le yawˇ chehˇ pa taw teˇ kaˬ le le hpehꞈ ve hk'a peu-eˬ G'uiˬsha yawˇ mawˬ ve tehꞈ k'oˆ ve. Chi pa taw haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui chaw yaˇ ve mehˆ shiˍ chi awˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hk'e k'o nyi, awˬ paˇ ceh kaꞈ nyi maˇ g'a pa taw mehˆ kehˬ g'a tcuhˉ ve. Aˉ ceˬ mehˆ kehˬ tcuhˉ ve teˇ hkeh g'a maˇ cawˬ le. Aˉ ceˬ k'o ngaˬ hui chaw yaˇ aꞈ kehˉ ngaˇ pun nyi mawˬ vuiˇ ve tehꞈ k'oˆ ve. Aˉ ceˬ htaꞈ te hpanˍ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha lehˬ, mvuhˇ naw ma hk'oˆ chehˇ ve yoˬ law k'o kaꞈ, mvuhˇ naw ma hk'oˆ chehˇ leh miˬguiˬ yaˇ hk'a peu-eˬ te chehˇ ve hk'a peu-eˬ g'a mawˬ ve, nyi ma hk'aw dawˇ chehˇ ve hk'a peu-eˬ kaꞈ mawˬ ve, ngaˬ hui awˬ shu, ngaˬ hui awˬ mawˬ g'a tuˬ awˬ pon yoˬ law k'o, awˬ hk'aw leh oˇ aˉ k'aꞈ lo CCTV k'oˆ ve camera g'a tcuhˉ leh g'a teh a htaˇ, nyi a htaˇ mawˬ ve shiˍ ve, G'uiˬsha lehˬ miˬguiˬ chi hk'a peu-eˬ yawˇ mehˆ g'uˇ suhˍ lo hpehꞈ chehˇ ve hk'e le hpehꞈ a ve pa taw, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ faˉ taˍ maˇ g'a, beh taˍ maˇ g'a, awˬ k'o nyi hpehꞈ ve, G'uiˬsha mawˬ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ dawˇ nawˇ leh, aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ te kaꞈ, nyi ma hpu nyi ma kehˬ ve awˬ hk'aw lo te puiˉ tuˬ, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo hpehꞈ chehˇ ve k'oˆ ve htaꞈ shiˍ leh hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ puiˉ tuˬ, ngaˬ hui teˇ hpaˍ shaꞈ teꞈ te tuˬ loˍ ve yoˬ. Chaw yaˇ mawˬ kuiˬ awˬ lo ngaˬ hui haiˬ ve aꞈ maˇ te. Chi pa taw G'uiˬsha mawˬ chehˇ ve pa taw, G'uiˬsha mawˬ kuiˬ lo ngaˬ hui teˇ hpaˍ haiˬ ve htaꞈ maˇ g'a te tuˬ shaꞈ teꞈ te-oˬ. G'uiˬsha mawˬ ve mehˍ k'oˆ ve awˬ lawn htaꞈ yaꞈ shawˉ naꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve mehˍ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Ngaˬ hui htaꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve peu kuiˬ g'aˇ va kuiˬ mvuhˇ naw pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha sheh yuˬ laˇ ve awˬ bon pa taw, shiˉ peuˬ ngaˇ nyi mvuhˇ shawˉ naꞈ daꞈ jaˇ ve yaˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui zuhꞈ kuiˬ lo g'a nawˇ la ve, G'uiˬsha mawˬ ve awˬ lawn htaꞈ ngaˬ hui g'a shiˍ peuˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ. G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ beh taˍ faˉ taˍ ve maˇ cawˬ, awˬ k'o nyi hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui te ve dawˇ ve k'oˆ ve yaw ve yaꞈ ve g'aˇ nuˇ kuiˬ venˇbaˆ hk'a peu-eˬ htaꞈ ha k'aˉ ve hk'aw hpehꞈ laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi teˇ nyi a shaꞈ teꞈ ve kaꞈ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo a shaꞈ teꞈ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Hk'a te hk'a dawˇ hk'a k'oˆ hk'a yaw ve toˇ ve yiˬ ve k'ai ve laˬ ve a shaꞈ hu ve kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui maˇ mawˬ kaꞈ G'uiˬsha mawˬ taˍ ve pa taw, hk'aw ve naˬ ve luˬ ve shonˇ ve maˇ g'a hpehꞈ tuˬ maˇ k'oˆ, neˇ haiˬ beˬ ve hk'aˇ suh maˇ g'a paˇ k'ai tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve htaꞈ te puiˉ la tuˬ kaꞈ ga laˇ ve hk'e, yaꞈ nyi loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ kaꞈ, yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ htaꞈ keunˍ daꞈ ve hk'e G'uiˬsha nawˬ piˇ laˇ tuˬ awˬ pon nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ leh bon lawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha haꞈ yuˬ ve awˬ hk'aw lo awˬ bon shiˉ k'awꞈ caˇ leh naꞈ laˇ sheˍ. Yaꞈ shawˉ naꞈ ve awˬ yanˇ te leh, teˇ nyi mvuhˇ hk'a peuˬ mvuhˇ nyi g'euˆ hawˉ g'a te ve maˇ k'oˆ, aˉ g'uiˬ ha hawˉ g'a te ve maˇ k'oˆ, g'a te ve kanˉ hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve awˬ bon ngaˬ hui g'a tuˬ awˬ pon ceh tiˉ hpehꞈ tcuh laˇ leh, beˬ ve lawˇ ve hk'aˇ suh maˇ g'a paˇ k'ai tuˬ, venˇbaˆ maˇ g'a te tuˬ G'uiˬsha tawˍ taˍ laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi teˇ nyi a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo naˬ ve gawˬ ve chaw teˇ hpaˍ htawˇ, na-e la tuˬ ha k'aˉ leh gu na-e laˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, awˬ lawn laiˉ ceuˬ ve yehˬ law k'a law yaˇ law duˬ law hpu law shi law awˬ pon dawˇ haˍ hpehꞈ bawˬ nyi ma luˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htawˇ, G'uiˬsha ponˬ laˇ hpehˇ laˇ ve awˬ bon hawˉ lo nyi ma dawˇ sha gaˇ sha ve awˬ bon teˇ hpaˍ hk'a biˇ biˇ la ve awˬ nyi teˇ nyi hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ, G'uiˬsha geh bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi a shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ a poˍ a pi teˇ hpaˍ htaꞈ co zuhˬ ha zuhˬ ve geh chehˇ sha puiˉ ve caˇ mehˍ puiˉ ve zuhꞈ mehˍ puiˉ ve awˬ bon hk'a htaˇ kaꞈ k'awꞈ caˉ leh piˇ laˇ sheˍ. Teˇ hpaˍ hpaˍ mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma g'a hpehꞈ ve yoˬ. Yaˇ cuˬ shi fuˉ kuˆ nyi teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ ve, haˍ ve g'awˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ ve yoˬ. G'aˇ va kuiˬ g'aˇ peu kuiˬ G'uiˬsha nawˬ ceh tiˉ hpehꞈ leh nawˬ htaꞈ g'aˇ va chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ yaꞈ nyi loˍ ve awˬ bon teˇ ceuˬ le le yawˇ ve a shaꞈ teꞈ ve kawˇ hkehˇ awˬ hk'oˆ G'uiˬsha hk'a biˇ keu laˇ tuˬ kaꞈ bon lawˬ chiˇ aꞈ ve hk'e, Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a teˇ yehˬ le le htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha uˉ peunˍ laˇ. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ve awˬ hkuiˉ puiˍ kaꞈ yehˬ k'a yoˬ. Mvuhˇmiˬ ve awˬ hkuiˉ puiˍ kaꞈ yehˬ k'a yoˬ. Daꞈ ve maˇ daꞈ ve tawˆ la kuiˬ kaꞈ yehˬ k'a hpehꞈ ve pa taw, yehˬ k'a awˬ hk'aw lo awˬ hpawˇ miˇ ma teˇ hpaˍ maˇ hteˇ maˇ cawˇ haiˬ ve hk'aˇ suh maˇ k'ai leh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ henˇ yuˬ leh, G'uiˬsha hk'aw ha lehˬ ve pa taw yehˬ k'a g'a caˇ g'a dawˬ g'a veuꞈ g'a deh leh G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ maˇ k'oˆ, yaˇ hu duˬ hui kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ a shu yawˇ a loˍ maˇ te leh, G'uiˬsha ve awˬ ha hpu sheh k'ai laˇ ve hk'e, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˍ laˇ ve hk'e, yaˇ ehˉ htaꞈ haꞈ shaˉ ve yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ yiˍ ca tcuh ve, kanˉ te ve teˇ hpaˍ htaꞈ maˍ piˇ sheˆ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ chaw yaˇ geh lo cawˬ ve maˇ biˇ maˇ lawꞈ kuiˬ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha ha k'aˉ leh htehꞈ biˇ laˇ ve awˬ hk'aw lo awˬ bon g'a ve yaˇ paˍ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ la tuˬ, yaˇ hu lo kuiˬ hk'oˆ kaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui caˉ daꞈ k'aw daꞈ chehˇ ve awˬ chawˇ paˆ teˇ hpaˍ awˬ hk'oˆ kaꞈ daꞈ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui shaˉ hkiˆ maˍ g'a hpehꞈ tuˬ kaꞈ ga laˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ ve g'a nuˇ kuiˬ venˇbaˆ teˇ hpaˍ kaꞈ hpehˇ laˇ leh awˬ ha hpu sheh k'ai laˇ ve hk'aˇ suh yaꞈ nyi teˇ nyi aˬ htoꞈ ma g'a hpuˇ g'a mawˬ tuˬ naˍ maˇ shiˍ htawˇ, G'uiˬsha sheh k'ai laˇ ve hk'aˇ suh a shaꞈ teꞈ ve pa taw daꞈ ve awˬ bon leh G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la piˇ g'a ve awˬ nyi teˇ nyi hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ naˍ riˍ chi ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve htaiˍ hk'awꞈ laˇ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Aˬmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'oˆ lo chi beuꞈ htaꞈ taˍ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. Jawˇmawˇ ve behˬ heh maˇ meuˇ leh chi miˬguiˬ awˬ yanˇ leh htaˇ, mvuhˇ cheꞈ la leh awˬ g'euˆ co co baˬ tuˬ yoˬ. G'uiˬ hpu co pa hpawˇ lo htaiˍ hk'awꞈ peuˬ ve hpawˇ daꞈ leh, loꞈ kaꞈ awˬ meh kuˬ htaꞈ ngaˬ htawˇ chehˇ tuˬ yoˬ. Awˬ meh kuˬ htaꞈ ngaˬ chehˇ tuˬ, ngaˬ chehˇ tuˬ yoˬ. Awˬ meh kuˬ htaꞈ ngaˬ chehˇ tuˬ, ngaˬ chehˇ tuˬ yoˬ. Awˬ meh kuˬ htaꞈ ngaˬ chehˇ tuˬ yoˬ. Loꞈ kaꞈ awˬ meh kuˬ htaꞈ ngaˬ htawˇ chehˇ tuˬ yoˬ. Oˇ daꞈ jaˇ ve mvuhˇ shawˉ htaꞈ Yeˍsuˆ hk'aw suh peuˬ ve chaw hui, yawˇ awˬ hk'aw teˇ pawˆ k'awꞈ te tuˬ laˇ tuˬ yoˬ. Yeˍsuˆ leuˬ yuˬ peuˬ ve chaw hui mvuhˇ naw yehˬ hk'aw hpaw chehˇ leh, loꞈ kaꞈ awˬ meh kuˬ htaꞈ ngaˬ htawˇ chehˇ tuˬ yoˬ. Awˬ meh kuˬ htaꞈ ngaˬ chehˇ tuˬ, ngaˬ chehˇ tuˬ yoˬ. Awˬ meh kuˬ htaꞈ ngaˬ chehˇ tuˬ, ngaˬ chehˇ tuˬ yoˬ. Awˬ meh kuˬ htaꞈ ngaˬ chehˇ tuˬ yoˬ. Loꞈ kaꞈ awˬ meh kuˬ htaꞈ ngaˬ htawˇ chehˇ tuˬ yoˬ. Mvuhˇ shawˉ taˍ leh mvuhˇ hpeuꞈ htaꞈ hk'a gaˬ jawˇmawˇ po teˇ k'ai veuˬ. Yawˇ haꞈ pehnˇ ve awˬ lawn shu htaꞈ caˇ maˇ veuˬ. Miˬguiˬ hk'oˆ kaꞈ hk'a peu-eˬ te peuˬ leh a shaꞈ leh ve teˇ yanˇ, loꞈ kaꞈ awˬ meh kuˬ htaꞈ ngaˬ htawˇ chehˇ tuˬ yoˬ. Awˬ meh kuˬ htaꞈ ngaˬ chehˇ tuˬ, ngaˬ chehˇ tuˬ yoˬ. Awˬ meh kuˬ htaꞈ ngaˬ chehˇ tuˬ, ngaˬ chehˇ tuˬ yoˬ. Awˬ meh kuˬ htaꞈ ngaˬ chehˇ tuˬ yoˬ. Loꞈ kaꞈ awˬ meh kuˬ htaꞈ ngaˬ htawˇ chehˇ tuˬ yoˬ. Awˬ meh kuˬ htaꞈ ngaˬ chehˇ tuˬ, ngaˬ chehˇ tuˬ yoˬ. Awˬ meh kuˬ htaꞈ ngaˬ chehˇ tuˬ, ngaˬ chehˇ tuˬ yoˬ. Awˬ meh kuˬ htaꞈ ngaˬ chehˇ tuˬ yoˬ. Loꞈ kaꞈ awˬ meh kuˬ htaꞈ ngaˬ htawˇ chehˇ tuˬ yoˬ. Loꞈ kaꞈ awˬ meh kuˬ htaꞈ ngaˬ htawˇ chehˇ tuˬ yoˬ.